www.feyyaz.com Vicino, ci stava correndo là? Ecco, non ci stava correndo E fammi vedere E fammi vedere Mammo Ehi, che stava? Vero i nati E fammi vedere Ehi Fammi vedere Ehi Ehi E tu Ma sta a cuore Ehi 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 Ciao, ciao Ma non lo fate, ragazze Ehi Vito morì Ehi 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 Grazie a tutti